Дыууӕ суткӕйы дӕргъы Транскамы автомагистраль уыд ӕхгӕд цыфӕнды хуызы автотранспортӕн дӕр. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕрццагӕй бандавы ӕнӕхъӕн республикӕйы цардыл дӕр. Цӕмӕй фӕндаг тагъддӕр байгома, уый тыххӕй фӕндагон службӕтӕ дыууӕ суткӕйы дӕргъы уыдысты бынаты. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы кусджытӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты ӕрывнӕлдтой Транскамы автомагистраль зӕйтӕй ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы бонты Уанелы хъӕумӕ ӕввахс ӕрцыд цалдӕр зӕйы. Уыдон оперативон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕрцыдысты. Мы прям с 6 утра на Транскаме занимаемся расчисткой, обеспечением проезда вот этой жизненной артерии силами пяти единиц техники, в том числе два грейдера, два КДМ, комбинированные машины и погрузчик большой бульдозер. Вот только что вернулись, 6 часов, открыли дорогу, расчистили, расширили, убрали более 12 лавин. Ну, их было больше, просто я уже сбился со счету, где-то мельче, где-то больше, но основных было больше 12, плюс-минус. Ӕрмӕстдӕр дыккаг январы Транскамы Хуссарварс боныгъӕд фадат радта куыстытӕм ӕрывналынмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ бабӕрӕг кӕнынц тӕссаг бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрывналынц фӕндагон службӕтӕ. Республикӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ ӕппынӕдзух сты бынаты ӕмӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц. Бакӕнгӕ куысты фӕстиуӕгӕн изӕры ӕхсӕз сахатыл фӕндаг гом ӕрцыд рог автомашинӕтӕн. Ныр дӕр Транскамыл ахизыны бар нӕй уӕзласӕн машинӕтӕн. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.